A la deriva en una isla, alumbrándonos con antorchas bajo la tormenta, desorientados en el sagrado desorden de la Saturnalia digital, sin dioses y sin leyes, sobreviviendo al diluvio de bits, a la dominación mental, a la cornucopia de la desinformación, a bordo lejísimos, navegando sin transar hasta morir, inaprensibles en este imperio condenado. Muchos se preguntan, ¿dónde está la nave que nos coja? Muchos reflexionan, ¿dónde diablos está el satélite que nos saque de nave nodriza? Y se desmayan y hacen requiebros ampulosos, pese a seguir atrapados al control parental del oro, droides de una eterna deuda soberana, la tortura antropocena por excelencia. Nosotros imaginamos una embarcación que resista las embestidas de un mar ensangrentado y consumido por los rastreadores. Imaginamos una isla que nos saque del más acá. Nos camuflamos para ello. Resistimos. Sonarse interna en la espesura de la noche, llamándote amor mío, llamándote para que me acompañes hasta la Mar Australis y le quites el velo a la arquitectura de la red antidiluviana ninfula. Dame tu beso ácido, dame tu enteógeno electro para abrir las puertas de la luna y descubrir el origen de tu presencia, tu palpitar emergiendo desde la profundidad del Big Bang. Sagrado tesoro, encarnación de un cuerpo en todas mis dueñas y mis amas, mis demonias, vampiras, telúricas, vegetaciones, mis
mis dueñas, mis amas, todas sin pasaporte ni visado en esta isla, en este jardín de las delicias. Tiempo, desmesura, matriarcado pleno, ginecovites. Este pedazo de país imaginario y desprendido debe volver necesariamente a la montaña, pero su origen rockero y caótico, que no es otra cosa que los Andes pleistocénicos y al océano que bienvenido un diálogo paleontológico nos revela que las rítmicas secuencias del refugio Sudaca fueron testificadas por el ojo de Amonite, sabandija que escribió sus versos de fuego en estratos, tatuando en el basalto la llave del tiempo que libera al único holograma certero en esta mar australis, una embarcación llena de niveles, una vieja arca tectónica. Los maderos garabateados flotan en un mar de cables y sueños, envueltos en el himno electropunk y en la anarquía total tras el timón multidireccional, abierto a la libertad de los sentidos y a la dictadura de los espejos, una chalupa tecnológica que es un lupanar divino y llovido, arrasado por ciberpoemas, el delirio convertido en holograma de provincias, navega como ave ciega en su mismo nido, con resucitados, mentirosos, perdidos, travestis, macacos pseudoletrados, eruditos simios, veo una isla saturada de espectros, los que voluntariamente entraron a la deriva. Deriva que es una resistencia, deriva que es una danza estéreo primitiva, la evidencia del ocaso de una puta forma inexacta de vida. Por eso nos hemos propuesto, entre otras cosas, sabotear el plan divino, in nomine Patris et Filis et chúpala que huelga. Ustedes, borregos de costas culpables, obligados a la fellatio ecuménica o si no para el limbo los boletos, no paramos de gritarles, no respetamos a nadie ni a nada, mientras un arca ciberandrógena nos acaricia todo lo que podemos llamar cuerpo y espíritu, mientras este hermoso planeta se va a la mierda, mientras este hermoso planeta se va a la mierda, mientras las olas se hinchan con la lluvia y las memorias se llenan de ceniza, con ese par de volcanes encendidos que siguen murmurando alrededor de esta novela, en medio de un diluvio, en medio de la reestructuración del caos, en medio de la humedad que traspasa los huesos acumulados, navegando al garete lleno de fantasmas, entre medio del cielo y el infierno. Solo han sobrevivido en el tiempo un par de fogatas en esta arca, electrificada, neónica, efervescente, condenada, estridente. Solo un par de fogatas para entumecer los huesos y la sabiduría dionisíaca y sagrada del alcohol, para que esta cubierta se mantenga rebosante de tabernas y bares, de bares y tabernas, y baños sucios donde se hace el amor. Una isla asegurada con lastres de vino, una isla asegurada con lastres de sangre, porque el día que se acabe no quedarán barricadas. Este mensaje ya fue advertido por otros estultíferos, liberados en una lírica que es también la nuestra. Al timón de esta isla, un borracho andrógeno vocifera garabatos y poesías, desenmascara polizontes suicidas, digita la secuencia dionisíaca y sagrada del sexo en todas sus formas, la única forma para resistir el exterminio programado. La muerte ahora es un código de barras tatuado en vuestras nucas.
La A es para autogestión versus autoridad. La B para burocracia y pagos en negro. La C de calumnia y corrupción. La D deriva de mi identidad, diosa dialéctica. E para emanciparse por derecho a techo y ejercerlo. F de fanáticos de la norma, formación y filantropía. La G es cultural, como en genocidio o gerontocracia. H es muda y así nos humillan en homologado silencio. I, latina, insumisa, insurgente, ilusión. La J la portan los genízaros del poder. Es jaque al rey y eso les jode. K para el ketchup, que no es más que sangre en el karma de los hijos felices devorados por el McDonald's. La L para limpiar la languidez de los lugares y liberar sus escombros. M, vampiros en Düsseldorf, momias y memos municipales en Mamonalandia. Nada para la N, nada para la gente, nada para la niñez. Ñ para los españoles que no entienden su propio diccionario y alaban como ñúes al cocodrilo que les convierte en ñordas. O es cero, olvido y obituarios próximos de lo que dirán que no ocurrió. O es el final de la democracia griega, un oasis de obstinación, oportunidad perdida, objeción y conciencia. P de pueblo en la picadora, producción y propiedad privada, permisos, papanatas. P de la reputa puta, país de mierda, poetas al paredón, permanente perspectiva provinciana. Q es el quid de la cuestión, quién, qué y todos los paras. Rotundamente es la R, la evolución en modo radical, una raíz de la que surgen las respuestas, una raíz de especie invasora, raíz de represión y representación, una raíz para cultivar los tallos del revés. Como una serpiente viene siseando la S, siempre con sus mentiras y simulacros. Solos sobrevivimos, solas. T para torre, torla, Torre la Vega con la pistola en su sien tan tonta que por torpe terminó atorrerizada de su propia sombra. T es para tate, que es todo lo contrario al suicidio. U para una vez un grupo de gente consiguió unirse en torno a un lugar. U es un eslabón vertical, el espacio es el universo, el verso y inverso, y el verso trajo la V. V para vivir con valentía, V para ver, V de voluntad y para vomitar tanto transgénico político y social. W son mis paisanos, ahitos de whisky, para no mirar a los ojos a las valquirias de la realidad. X para mencionarte a ti, por ejemplo, para marcar la casilla cargada patraña eterna, para xenofobia anónima, para prohibir y ser prohibido, para el desalojo de una casa. X para precintar las puertas de la libertad. Y es para copular, tú y yo, y el otro y la otra, y todos en un error ortográfico llamado humanidad, para volver a la U y a la A y a la Ñ, y no hacer que impone puntos finales donde no tienen sentido siquiera las comas. Z para acabar donde afirme el zahorí, encontrar ese agua tan necesaria, zambullirse en ella y sentirse al menos un limpio zapatista entre tanto zafio, zorra y zopenco vestido de zalamero ejecutivo de la administración. Z es solo el final tras el principio, porque luego vuelve la A de argumosa, la B de bocanada, la C de a la calle, la D de despazo, desobedece, disiente, la E de esperanza y así sucesivamente hasta la derrota por venir. Ponte a cubierto de las opiniones, refúgiate en lo que aún queda de ti,
porque llevas escrito el nombre, ponte a cubierto. El más débil es el punto final de la cadena de odio. La rabia, expectativa no lograda, pesadillas sin pastillas ni reiki, sobremesas de Ikea, un chándal sudoroso del Decatlón, porque llevas escrito el nombre, ponte a cubierto. Hago nada de las ilusiones, del deseo me libero. Nada cambia sin nosotros. Yo acepto la muerte del sol porque llevo escrito el nombre. Ponte a cubierto. No toméis partido. Insignificaos. La vida es el lujo de los otros. Absurda competición. Todo aquello que tiene otro lo supero y subo dos. Dos autos, dos perros, dos niños, dos casas, dos amantes, dos familias. Dos por dos, por dos, por Dios. Porque llevas escrito el nombre. Ponte a cubierto. Los valientes caen, pero solo primero y mejor. Piensa en la basura en un estado anterior. Tienen ustedes espejos. Tengo dos. Porque llevas escrito el nombre. Ponte a cubierto. Y el nombre es un tatuaje invisible en tu frente, un signo binario 101000, tú, entrada y salida en el presupuesto de la corporación. El nombre es múltiplo y masa del espectro, todos los egos multiplicados por un trillón, y se lee en todos los idiomas y lenguajes de programación. Enciende el grito de inútiles deseos, cree que voluntad es libertad para comprar. El nombre sabe que no eres él, sino su esclavo, un mero fetiche de la producción. Eres la energía de la que se alimenta, un simple clavo de la macroconstrucción. Consumidor, cliente o resto, presta de la cuenta quien quiera borrar su trazo. En su regazo vives creyéndote sus gestos y te insultan los iguales si decides convertirte en otro. Apuestas a futuros, hipotecas o zodiacos. El nombre es duro y sabe dónde afilar sus simulacros. Y le importa una mierda si eres hombre, mujer, trans o un zapato. El nombre sabe quién eres, no tú. Eres la cuenta corriente del banco. 20 numeritos que fueron juntos a la escuela para desaprender aquello que te educó como humano. El nombre es el falo de plástico que sobas contra las vaginas luminosas del supermercado. Miro descalzo a la ciudad, desde una ventana imaginaria. La madera imaginaria que piso no deja huella, no queda ningún vestigio de mi pie. Tampoco dejaría huella el fuego si mi pie fuese de madera y la madera fuese tiempo tallado que busco para levantar un refugio donde resguardarme como cualquier otra criatura del furtivo ojo. No, no deja huella. Y aunque la dejara, las huellas siempre son imaginario latente, por ausencia que llenar. Aún así, la vida me palpita en la huella suprimida de mi pie. Quizá dentro de un rato, cuando tenga que salir a la calle, las botas, todo ellas ya presencia manifiesta, no me palpitarán, y serán mis ojos, exploradores insufribles, los que asuman la dirección de mi sentir. Entonces no habrá imaginario que valga, la sola realidad se bastará. Veré el combustible quemado en forma de humo, lo oleré, será lo que nutra mis aceras. Mi cabeza arderá,
pensamientos se llenarán de cocodrilos. Primero a eso de las 9 de la mañana, luego a las 10, después a las 11. Ciudadanos similares a mí, caminarán como yo, con un divagar, sin comienzo ni final, hace siglos presagiado, nunca imaginario. Me quedaré mirando en los barrios obreros, a los trabajadores que empuñan martillos hidráulicos, que montan a mecónicos monstruos del olvido, cómo hacen añicos cada día, lo poco que queda de la imaginación. El orden se irá estableciendo, con exactitud, en terribles líneas rectas. Irá reptando entre edificios tan sucios y rechonchos que parecen niños malcriados. La serpiente del orden, de la rutina y la costumbre, de los trámites diarios. La serpiente de la moral. Relojes como soles de arena velarán por el ser humano para que éste no se detenga en el jardín donde poder amar al ser humano. Todos, todos nos esforzaremos con la misma perseverancia del cadáver. Daremos lo mejor de nosotros entre los solomillos del mercado y las entregas de correo, entre fotocopias y papeles e informes varios de oficina, entre escaparates eternamente en alquiler y bancos que roban hasta los últimos jirones de un dinero que no existe, entre hombres huecos y mujeres huecas, entre espacios muertos por la inanidad, salvo uno que es la vida y no la suma de sus partes, entre los que son humanos y los que son demasiado humanos para serlo, entre el café y el pincho de tortilla, entre la caseta y la nada, entre la cloaca y el cielo, entre el dolor de estómago y el dolor del alma. Todos sudaremos sangre si hace falta para hacer efectivo el pacto con la bestia indefensa antes de ser sacrificada. Mis ojos, en un inevitable acto de soberbia, habrán arrancado todo el imaginario de la vida en beneficio de su representación, y mi sentir en consecuencia ya no será el mismo. Se verá empequeñecido, humillado, una sombra. El puro imaginario que debiera ser el mundo quedará entonces reducido al signo de una realidad escuálida, incapaz de imaginar siquiera aquella ventana por la que miré para escribir este poema imaginario. Las palabras de nuestros recuerdos se perdieron porque fueron escritas con los dedos en la superficie deleble de una playa norteña. Como la arena arrasada que lamen las olas, desintegráronse las huellas, las letras, los secretos del poema y los abrazos entre el chisporretear de aquellos sueños tan recios. Palacios que creíamos a salvo de estos maremotos. Se perderá de igual manera la materia esponjosa alojada en los cráneos. Lo labrado a fuego será víctima del óxido, aunque me quedarán los ojos. Tus ojos. Los espejos bajo el mar en la tormenta que frente a nosotros vimos pasar. Es la sal que flota en el torbellino lo que barrerá los materiales de las construcciones. Es el ritmo de la marea lo que borrará los pasos, las marcas, las señales, el tránsito. El nudo es grueso y gordiano. Es herramienta de marinero en caso de tormentas.
o tormento en mano de una sociedad fruto de su inquisición. El nudo es ballestrín que para sujetar sueños y final de la soga cuando se perdieron las sujeciones. El nudo de nada sirve sin necesarios mosquetones y prolifera ampliándose en nuditos como cáncer. El nudo lamentan aquellos admiradores de Alejandros y Napoleones que gustan de los genocidios y la violencia, de las razones de Estado para anudar nuestros cadáveres. Hay nudos bautizados en salitre para gobernar las barcas que habrán de llevarnos al otro lado de la Estigia, para atar legajos y documentos que nada dicen del dolor de sus propietarios. Hay algunos con lazadas para darse como regalo. Hay nudos que bien podrían ser tripas de óleo, la autopsia de Jackson Pollock. Nudo es también equívoco y surco inútil cuando crees caminar sin ataduras en la ciudad. Hay nudos para las muñecas, para el gaznate, nudos para el ganado y para el meñique, pobrecito sin estima propia entre otros 8 bastardos que se olvidaron de su presencia. Hay nudos para sostener la amnesia. Viven en la corbata del técnico, el banquero y tu desahucio. En los zapatos del policía que te largó de tu refugio. En la solapa de la funcionaria que anudó la lengua a su plaza. Son enlaces y vínculos, férreas conexiones entre tú y yo. Pero también aquello que te mantiene atado al muro de la prisión. El nudo es cualquier mañana sin futuro, un presente que no sabe de desnudos, solo pornógrafa obsesión por el dominio. Es un lazo para continuar con el matadero de los seres vivos, para sacrificar zorros y pájaros por diversión. Los nudos son el dolor tallado en los árboles del bosque con quienes juego a desatarme de esta civilización. El nudo es grueso y gordiano. El nudo no se comprende sin haberlo tensado. Su misión no es liberar, sino todo lo contrario. Un nudo que quisiera desarmarse necesariamente habrá de practicarse. Aparece reflejado en la última mirada de los peces. Es red cartesiana y asfixia, un corte cerebral, laberinto y daño. Es el nudo cables y tubos en cuidados intensivos. Es el nudo ombligo, la estrenada soledad de un recién nacido. Vida urbana y carreteras, asfalto y humo, en dos se parte con una buena espada, porque el nudo no es cuento para niños ni fábula, es la ciudad sofocada. Es miedo y el miedo ata, el miedo ejecuta y dispara, es metralla que destroza las palabras, esperanza, ilusión o democracia. Es el miedo, el nudo, la razón pura, you can't. You can't do nada. El nudo es sordo y ciego y mudo. Se hace más fuerte cada vez que callas. Y en las calles donde aprendiste a crecer, el nudo se disfraza de corrupto salvapatrias. El nudo no es abrazo. El nudo es el cierre de la bolsa de los parias. Señales de ruta. Las hierofantas del Estado nos dieron coordenadas equivocadas para hacernos vagar desnudos por el desierto de Atacama. Despertamos engañados y lacerados en las cloacas de una nave detenida. Y nos torturaron sin piedad, sin piedad, hasta que las ratas que gobernaban nuestros territorios,
protegidas por las olas y las bombas, salieron por entre las grietas tan hábilmente tejidas por la mentira y nos evidenciaron en llamas que la libertad nos había abandonado hace tanto. Del mar comenzaron a brotar letras antes que las larvas establecieran su canto. Lenguajes e independencias sobrevivieron y se fueron alejando hacia puertos donde su presencia fue solo un espejismo, una ilusión cercada por las púas. Muchos y muchas prefirieron la deriva antes que el sometimiento antropocénico. Otros se dieron cuenta que no solo palabras vagaban sobre los campos de hielo. Una pandilla de cadáveres aferrados a su retórica de aire aparecían desnudos sobre la madera que desaparecía bajo su codicia. Desdentados, ciegos, intentaban oír el bucle de la veta antes de hundirnos inexorablemente en el olvido. Las palabras le quitaron el velo a la muerte y esta no sabía que aún sobrevivía. Solo decía, el mal siempre sale a flote. Los mensajes iniciales del planeta se codificaron en el barro que ahora vuelve a abrir sus páginas intentando orientarnos sobre el cinturón de fuego del Pacífico. Todo fue imaginario y caótico, caótico e imaginario, que no nos dimos cuenta de nada y chocamos de frente con una nave inmensa y detenida en el desierto de lo real. Tardamos cadáveres y centurias para alcanzar su eslora y descifrar su destino, el que al final de cuentas era la glaciación de los sentidos. Mientras tanto, en el silencio cómplice de la noche, la sal abandonó los océanos y se convirtió en polvo de estrellas, al igual que los huesos que cargábamos bajo este pellejo asustado. Las olas aparentaron un espejo astronómico y un alfabeto de mareas escribió rotundo su texto definitivo. Los microchips serán reventados, los medios serán ahogados, el hardware será violado, el spam será sacrificado. Lo que quede de desmesura habrá dibujado su imperio difuso y vital sobre las mesas y las sillas abandonadas en los bares de provincia. La cordillera de los Andes, la cordillera de los Andes, emergiendo del tablero, tatuará mi sangre latinoamericana. Y solo los poemas, y solo los poemas devenidos conversación sobrevivirán como barricadas tras las radicales embestidas de las olas y el mar que sube de a poco. Y el mar que sube de a poco. Y el mar que sube de a poco. Detritus. La ciudad donde nacemos no es detritus, porque no muere, porque no nace sino en la descomposición, en la siempre viva muerta célula, de lo que nunca pudo componerse. Hay pepitas de giraluna por el cielo, que buscan florecer el espíritu frondoso, pero el suelo contiene y apresa a su estrellada raíz de rostros como baldosas de inmenso gris y cuerpos que catalogan las horas, que carecen de mañanas,
y se atan a la putrefacta fecha señalada. Intentando dar caza a la libélula, a la espiga abierta en aire y voz, y canto que constela el ojo al claroscuro, al vínculo finísimo entre la luciérnaga y el grillo, sonora lucidez. Una red deshilachada y fantasmal, la virtual araña, solo puede alimentar al avispero, zumbido que atraviesa las gargantas de un vasto lodo, de un petróleo o negro viento. La noche se endurece hasta el acero, inoxidable, pero innoble. Sin bengalas camina sola y temerosa, de sí misma huye, enferma en la descomposición. Va de vigilia en vigilia, siempre viva y siempre muerta, de pesadilla en pesadilla, babeando signos, sordomuda, al Dios clamando en el sofá eterno, en el eterno círculo de la rotonda infinita, que nos anuda el pecho a una casa vacía y mentirosa, triángulo de la avaricia, u oblicuo trapecio a la miseria. Nos hunden, nos ahogan en una bolsa de la compra, con la sonrisa afilada nos hieren, en lo más profundo nos mutilan, quieren echarnos al foso, desposeernos quieren y llenarnos de herbicida, lo desean, transformar el lenguaje en ladrillo y el edificio en vida moribunda, en moribunda descomposición sin fin. La vida era detritus, porque de la muerte avanzaban en un contrato justo los gusanos. Lo nuestro ya no es vida. Los gusanos están en paro. Solo soy voz. Cuando callo no existo, aunque el pensamiento me dice y me otorga identidad. Cuando callo, acepto y me someto al blanco fragor de los otros. Cuando callo estoy como ausente y muerto. Voz es decir y señalar el equívoco, la ofensa, aunque el gran silencio, el de los otros, permita el fracaso de nuestra existencia. Su silencio es sometimiento y vergüenza habitualmente triunfante. Soy voz, solo. Me lo recuerdo a menudo. El silencio me destruye como destruye el paisaje, los alimentos, la naturaleza. Cuando callo miden y pesan el planeta y lo convierten en moneda corriente de su riqueza que no es la nuestra, pues te la arrebatan con tu silencio y la burocracia dispuesta al servicio de su señor. Soy voz, el sonido vibrante de la humanidad. Digo, expreso, grito y protesto. Soy voz y fuego cuando retengo el oxígeno por mucho tiempo. Soy voz, más voz en la penumbra, porque a nadie se le entiende entre tanto ruido y jaleo. Solo soy voz que pretende zafarse de la mordaza, la propia de una persona introvertida y discreta, la ajena, impuesta por la ley del silencio. Pero soy voz, como tú y las otras, voz para decir nosotros somos voz fuera del tramposo karaoke. Soy voz que suena a te quiero, soy voz que dice adiós o ya nos vemos, lo siento. ¿Qué tal tus críos? ¿Cómo te va en este matadero? ¿Te das cuenta de lo que dicen con nosotros? Estoy
solo cada vez que enmudezco, cada vez que consiguen mantenernos en este simulacro. Soy vos, soy yo, cuando venzo, cuando te nombro. Pero soy vos, como tú y las otras, vos para decir nosotros somos vos fuera del tramposo karaoke. Soy voz que suena te quiero, soy voz que dice adiós, o ya nos vemos, lo siento. ¿Qué tal tus críos? ¿Cómo te va en este matadero? ¿Te das cuenta de lo que hacen con nosotros? Estoy solo cada vez que enmudezco, cada vez que consiguen mantenernos en este simulacro. Soy voz, soy yo, cuando venzo, cuando te nombro.